Ao. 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 Reiður. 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 Lof. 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 Dalur. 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 Skera. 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 Segðu. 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 Stjóri. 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 Ert. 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 Lifandi. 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 Eldhús. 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 Á. Á. Reiður. Reiður. Lof. Lof. Dalur. Dalur. Skera. Skera. Segðu. Segðu. Stjóri. Stjóri. Ert. Ert. Lifandi. Lifandi. Eldhús. Eldhús. Reiðhjól. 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 Fíl. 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 Garður. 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 Mynd. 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 Mynd.
Apple. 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 Proof. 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 Stutt. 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 Två. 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 Kvilt. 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 Veikur. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Fíl. Fíl. Garður. Garður. Mynt. Mynt. Epli. Epli. Próf. Próf. Stutt. Stutt. Þvo. Þvo. Kvíld. Kvíld. Veikur. Veikur. Læknir. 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 Höfrungur. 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 Stórt. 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 Grænmeti. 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 Kýr. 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 Út. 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 Húð. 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 Íkring. Íkring. Íkring.
í kring líta út líta út líta út elskan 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 læknir læknir höfrungur höfrungur stórt stórt grænmeti grænmeti kýr kýr út út húð húð í kring líta út elskan elskan hár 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 hlaupa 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 koma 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 era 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 nest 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 skór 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 niður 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 steikja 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 blóð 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 bitur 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 hár hár hlaupa hlaupa koma koma
Era. Era. Nest. Nest. Skór. Skór. Niður. Niður. Steikja. Steikja. Blóð. Blóð. Bitur. Bitur. Fangelsi. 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 Súr. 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 Yfirmaður. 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 Benda. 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 Takk. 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 Hrópa. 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 Biðja. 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 Verksmiðju. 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 Ömmu. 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 Skál. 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 Fangelsi. Fangelsi. Súr. Súr. Yfirmaður. Yfirmaður. Benda. Benda. Takk. Takk. Hrópa. Hrópa. Biðja. Biðja. Verksmiðju. Verksmiðju. Ömmu. Ömmu. Skál. Skál. Blæs.
Blæs. Blæs. Blæs. Þörf. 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 Sjóða. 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 Máltíð. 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 Brauð. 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 Lím. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Eftir. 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 Leyndarmál. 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 Manna. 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 Blæs. Blæs. Þörf. Þörf. Sjóða. Sjóða. Máltíð. Máltíð. Brauð. Brauð. Lím. Lím. Fara framhjá. Fara framhjá. Eftir. Eftir. Leyndarmál. Leyndarmál. Manna. Manna. Verður. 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 Fyrirgefðu. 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 Hreint. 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 Frábært. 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 Frábært.
Dýrst. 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 Ljón. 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 Hádegismatur. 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 Reykur. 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 Heimsækja. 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 Teningar. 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 Verður. Verður. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hreint. Hreint. Frábært. Frábært. Dýrst. Dýrst. Ljón. Ljón. Hádegismatur. Hádegismatur. Reykur. Reykur. Heimsækja. Heimsækja. Teningar. Teningar. Kalt. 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 Sprengju. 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 Háls. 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 I. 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 Dýragarðinum. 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 Elda. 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 Auðvelt. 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 Klára. Klára. Klára.
Klára. Brjálaður. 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 Skrifa. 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 Kalt. Kalt. Sprengju. Sprengju. Háls. Háls. Í. Í. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Elda. Elda. Auðvelt. Auðvelt. Klára. Klára. Brjálaður. Brjálaður. Skrifa. Skrifa. Mús. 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 Vilt. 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 Dýr. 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 Fluga. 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 Flugdreka. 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 Bjóða. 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 Rétt. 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 Breyting. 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 Snákur. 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 Bera. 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 Mús. Mús. Vilt. Vilt. Dýr. Dýr.
Fluga. Fluga. Flugtrekka. Flugtrekka. Bjóða. Bjóða. Rétt. Rétt. Breyting. Breyting. Snákur. Snákur. Bera. Bera. Stól. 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 Reiðufé. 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 Busta. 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 Tapur. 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 Örlög. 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 Skilja. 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 Etja. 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 Snúa. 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 Erfitt. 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 Stól. Stól. Reiðufé. Reiðufé. Busta. Busta. Dapur. Dapur. Örlög. Örlög. Skilja. Skilja. Etja. Etja. Snúa. Snúa. Erfitt. Erfitt. Köttur.
Köttur. Köttur. Köttur. Frændi. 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 Fein. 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 Sokkar. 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 Kvenkyns. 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 Ódýr. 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 Nú. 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 Veiði. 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 Flytja. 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 Morgunmat. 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 Köttur. Köttur. Frændi. Frændi. Fein. Fein. Sokkar. Sokkar. Kvenkyns. Kvenkyns. Ódýr. Ódýr. Nú. Nú. Veiði. Veiði. Flytja. Flytja. Morgunmat. Morgunmat. Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Nýf. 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 Bítu. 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 Trepa. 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 Trepa.
Falla. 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 Hlusta. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Biskur. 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 Líkami. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Eins og. Eins og. Hníf. Hníf. Bítu. Bítu. Drepa. Drepa. Falla. Falla. Hlusta. Hlusta. Skipta um. Skipta um. Biskur. Biskur. Líkami. Líkami. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Refur. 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 Sulta. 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 Senta. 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 Gafal. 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 Thans. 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 Brjósti. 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 Spyrja. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Fjölskylda.
Fjölskylda. Selja. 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 Þyrstur. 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 Refur. Refur. Sulta. Sulta. Senda. Senda. Gafal. Gafal. Þans. Þans. Brjósti. Brjósti. Spyrja. Spyrja. Fjölskylda. Fjölskylda. Selja. Selja. Þyrstur. Þyrstur. Halda. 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 Nýja. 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 Ungfrú. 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 Blár. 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 Skófur. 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 Sonur. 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 Kartöflu. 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 Póstur. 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 Blautur. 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 Froskur. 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 Halda. Halda. Nýja. Nýja. Ungfrú. Ungfrú.
Blár. Blár. Skófur. Skófur. Sonur. Sonur. Kartöflu. Kartöflu. Póstur. Póstur. Blautur. Blautur. Froskur. Froskur. Pólu. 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 Hægur. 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 Deyja. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Klukka. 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 Lítill. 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 Móðir. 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 Þumalfingur. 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 Gefa. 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 Pólu. Pólu. Hægur. Hægur. Deyja. Deyja. Á bak við. Á bak við. Klukka. Klukka. Lítill. Lítill. Móðir. Móðir. Þumalfingur. Þumalfingur. Gefa. Gefa. Fest.
Fast. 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 Ótti. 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 Yfir. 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 Litur. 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 Skjaldbaka. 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 Lögreglumaður. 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 Mikið. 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 Vaxa. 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 Buxur. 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 Vet. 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 Fast. Fast. Ótti. Ótti. Yfir. Yfir. Litur. Litur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Mikið. Mikið. Vaxa. Vaxa. Buxur. Buxur. Veit. Veit. Strand. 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 Gripa. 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 Nemati. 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 Rakvél. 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 Rakvél.
Fiðrildi. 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 Gráta. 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 Fjarverandi. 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 Auga. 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 Stóraðir. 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 Binda. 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 Strand. Strand. Grípa. Grípa. Nemandi. Nemandi. Rakvél. Rakvél. Fiðrildi. Fiðrildi. Gráta. Gráta. Fjarverandi. Fjarverandi. Auga. Auga. Stóraðir. Stóraðir. Binda. Binda. Gamall. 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 Fylgja. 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 Sterkur. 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 Foreldrar. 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 Black. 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 Samloka. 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 Traga. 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 Nota. Nota. Nota.
Nota. Höggva. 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 Fara. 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 Gamall. Gamall. Fylgja. Fylgja. Sterkur. Sterkur. Foreldrar. Foreldrar. Blak. Blak. Samloka. Samloka. Draga. Draga. Nota. Nota. Höggva. Höggva. Fara. Fara. Hafa. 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 Tá. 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 Fá. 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 Sova. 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 Ganga. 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 Lágt. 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 Dyrnar. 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 Drykkur. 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 Björn. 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 Hrísgrjón. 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 Hafa. Hafa. Tá. Tá. Fá. Fá.
Sova. Sova. Ganga. Ganga. Lágt. Lágt. Dyrnar. Dyrnar. Drykkur. Drykkur. Björn. Björn. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Stemma. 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 Með. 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 Blása. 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 Lexia. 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 Bæði. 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 Ein. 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 Þunnt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Gelta. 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 Draumur. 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 Stemma. Stemma. Með. Með. Blása. Blása. Lexía. Lexía. Bæði. Bæði. Ein. Ein. Þunnt. Þunnt. Horfa á. Horfa á. Gelta. Gelta. Draumur. Draumur. Ita.
Ita. Ita. Ita. Mjög. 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 Þykkt. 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 Mark. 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 Maga. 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 Telja. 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 Fingur. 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 Nomme. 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 Fótur. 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 Segja. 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 Ýta. Ýta. Mjög. Mjög. Þykkt. Þykkt. Mark. Mark. Maga. Maga. Telja. Telja. Fingur. Fingur. Nomme. Nomme. Fótur. Fótur. Segja. Segja. Pennaveski. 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 Falleg. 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 Kanína. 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 Hattur. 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 Hattur.
Sapna. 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 Svartur. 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 Hreinsa. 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 Áhyggjur. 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 Leika. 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 Armur. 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 Pennaveski. Pennaveski. Falleg. Falleg. Kanína. Kanína. Hattur. Hattur. Safna. Safna. Svartur. Svartur. Hreinsa. Hreinsa. Áhyggjur. Áhyggjur. Leika. Leika. Armur. Armur. Hringja. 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 Pils. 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 Skaldsaga. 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 Skrifborð. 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 Sitja. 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 Minni. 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 Matur. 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 Afsökun. Afsökun. Afsökun.
Afsökun. Læsa. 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 Áður. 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 Hringja. Hringja. Pils. Pils. Skáldsaga. Skáldsaga. Skrifborð. Skrifborð. Sitja. Sitja. Minni. Minni. Matur. Matur. Afsökun. Afsökun. Læsa. Læsa. Áður. Áður. Bros. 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 Öxl. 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 Tönn. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Svaraðu. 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 Ferðast. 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 Ljúga. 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 Par. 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 Taska. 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 Stöðva. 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 Bros. Bros. Öxl. Öxl. Tönn. Tönn.
Aftur á bak. Aftur á bak. Svaraðu. Svaraðu. Ferðast. Ferðast. Ljúga. Ljúga. Par. Par. Taska. Taska. Stöðva. Stöðva. Skref. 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 Glóm. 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 Synda. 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 Starf. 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 Skæri. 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 Geitur. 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 Íþrótt. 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 Hoppa. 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 Tala. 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 Skilaboð. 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 Skref. Skref. Glóm. Glóm. Synda. Synda. Starf. Starf. Skæri. Skæri. Geitur. Geitur. Íþrótt. Íþrótt. Hoppa. Hoppa. Tala. Tala. Skilaboð. Skilaboð. Hestur.
Hestur. Hestur. Hestur. Jakka. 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 Njóta. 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 Atkvæði. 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 Aftur. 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 Örn. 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 Umferð. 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 Grænn. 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 Leva. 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 Itla. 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 Hestur. Hestur. Jakka. Jakka. Njóta. Njóta. Atkvæði. Atkvæði. Aftur. Aftur. Örn. Örn. Umferð. Umferð. Grænn. Grænn. Lifa. Lifa. Illa. Illa. Slökkviliðsmaður. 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 Ást. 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 Læra. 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 Turn. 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 Turn.
Fader. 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 Hönd. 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 Þurrt. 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 Höfðingja. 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 Dóttir. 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 Athuga. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Ást. Ást. Læra. Læra. Turn. Turn. Faðir. Faðir. Hönd. Hönd. Þurrt. Þurrt. Höfðingja. Höfðingja. Dóttir. Dóttir. Athuga. Athuga. Saman. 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 Klíantur. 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 Ljótt. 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 Borða. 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 Hjálp. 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 Lána. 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 Hætt. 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 Hratt. Hratt. Hratt.
Hratt. Olboa. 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 Rannsók. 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 Saman. Saman. Klíantur. Klíantur. Ljótt. Ljótt. Borða. Borða. Hjálp. Hjálp. Lána. Lána. Hætt. Hætt. Hratt. Hratt. Olboa. Olboa. Rannsók. Rannsók. Vöðva. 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 Fótbolta. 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 Kæra. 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 Fljótur. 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 Hugrakkur. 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 Hringur. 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 Franka. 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 Kenna. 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 Gult. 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 Tannlæknir. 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 Vöðva. Vöðva. Fótbolta. Fótbolta. Keyra. Keyra.
Fljótur. Fljótur. Hugrakkur. Hugrakkur. Hringur. Hringur. Frænka. Frænka. Kenna. Kenna. Gult. Gult. Tannlæknir. Tannlæknir. Andlit. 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 Kennari. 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 Vatn. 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 Svín. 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 Föt. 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 Sína. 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 Gleði. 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 Stór. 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 Reina. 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 Íþróttir. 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 Andlit. Andlit. Kennari. Kennari. Vatn. Vatn. Svín. Svín. Föt. Föt. Sína. Sína. Gleði. Gleði. Stór. Stór. Reyna. Reyna. Íþróttir. Íþróttir. Fjólublátt.
Fjólublátt. Fjólublátt. Fjólublátt. Sjá. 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 Krít. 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 Hlátur. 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 Kvöldmatur. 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 Kennslustofunni. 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 Gera. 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 Skýjað. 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 Mála. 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 Hugsa. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Sjá. Sjá. Krít. Krít. Hlátur. Hlátur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Gera. Gera. Skýjað. Skýjað. Mála. Mála. Hugsa. Hugsa. Mjólk. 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 Setja. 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 Brut. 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 Sigur. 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 Sigur.
Tvöl. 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 Baka. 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 Hundur. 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 Nautakjöt. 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 Kaupa. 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 Klæðast. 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 Mjólk. Mjólk. Setja. Setja. Brútt. Brútt. Sigur. Sigur. Tvöl. Tvöl. Baka. Baka. Hundur. Hundur. Nautakjöt. Nautakjöt. Kaupa. Kaupa. Klæðast. Klæðast. Vinnur. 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 Slæmt. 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 Hæð. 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 Finna. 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 Skirtu. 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 Kaldur. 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 Stolt. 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 Óhreint. Óhreint. Óhreint.
Óhreint. Veður. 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 Teikna. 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 Vinnur. Vinnur. Slæmt. Slæmt. Hæð. Hæð. Finna. Finna. Skirtu. Skirtu. Kaldur. Kaldur. Stolt. Stolt. Óhreint. Óhreint. Veður. Veður. Teikna. Teikna. Maur. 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 Tilstaðar. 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 Sætur. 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 Borga. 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 Munni. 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 Sykur. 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 Önd. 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 Gott. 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 Giftast. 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 Áætlun. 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 Maur. Maur. Tilstaðar. Tilstaðar. Sætur. Sætur.
Borga. Borga. Munni. Munni. Sykur. Sykur. Önd. Önd. Gott. Gott. Giftast. Giftast. Áætlun. Áætlun. Standa. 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 Fullur. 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 Syngja. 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 Lesa. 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 Viltur. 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 Stigi. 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 Taka. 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 Kjúklingur. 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 Fylla. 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 Strokleður. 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 Standa. Standa. Fullur. Fullur. Syngja. Syngja. Lesa. Lesa. Viltur. Viltur. Stigi. Stigi. Taka. Taka. Kjúklingur. Kjúklingur. Fylla. Fylla. Strokleður. Strokleður. Bara.
Bara. Bara. Bara. Grár. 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 Bók. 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 Fátækur. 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 Langt. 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 Fiskur. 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 Mynd. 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 Stígvél. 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 Velja. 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 Bein. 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 Bara. Bara. Grár. Grár. Bók. Bók. Fátækur. Fátækur. Langt. Langt. Fiskur. Fiskur. Mynd. Mynd. Stígvél. Stígvél. Velja. Velja. Bein. Bein. Svangur. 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 Pipar. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Svínakjöt. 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 Svínakjöt.
Brjóta. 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 Ungur. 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 Brú. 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 Hata. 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 Nef. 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 Von. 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 Svangur. Svangur. Pipar. Pipar. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Svínakjöt. Svínakjöt. Brjóta. Brjóta. Ungur. Ungur. Brú. Brú. Hata. Hata. Nef. Nef. Von. Von.